Boss. Boss. Uy, Boss, nakibilag yuta, boss? Kailangan yung yuta. boss. Oh. No, yung sada yung ano eh. Kaya Mga mo boarding house ba? Yung mga abang mo. Kanina na may nakaabang dire na pita ko do. Wow naman! Oo, dire. Kinsa din ni diri, boss? Itong ahintim to Oh, nakaabang. hindi na kabang. Na okay lain dai. Na ako dire. Na kada? Boss. Oo. Kanina mahal may dire gyud. Mahal na dai. Oo. Kadre boss. Tapila boss. Ari mo. Asa nang diri, boss? Gani pwede ra mo dire oh. Ano ba? Ari. Ako lang mo. Ano may dai? Palit mo duyan ana ba ya. Mana tagkuarang kuano ni. Pila? Skwinta ang adlaw. Apang mo. So, klaro na, boss ay. Di hangin kayo nya dire oh wala. Kan man taw na, boss ay. Mahal ko dito gyud kaysa dire. Kapag gila boss. Kuyaw na da, boss. Pwede ni dire oh. Klaro di lang may meta na, boss ay. Klaro pati mo. May klaro na, boss ay.